baju peta mungkin sedang merando. Nang coklat kona ranca hidungnya ranca puluhan. Onde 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 Ande. Kendak dari ketua tadi dulu ya Dasat. Dari ketua tadi, ketua pemuda juga ketua pelaksana lagu nan sadang viral gini di YouTuber gitu di Indonesia gitu dari Sungai Rumbai itu nyul lagu Ginyang Sabatang Tubuh. Tolong dimaksud Eka Sartorina bacotok-cotok Allah jo lagu nadi go. Hei. Pop pop pop. Aha. Nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang kadang bana. Hadi malah tak nyobanta. Banta bangau iko Labi gigi dek tangga bini urang baga dua juo. ayo langkah jo banta Banta penlampok iko. analah jong yo si kala mati awak kari kicuanyo. Dari Batu Gajah Pogoro Pagi Juri Papanjang menumpang kami jo lagu ketua ko. Tolong diison dia kalau baca toan ison jo patai esok serupana biasa bitu belum kabakirina baiti belum ndak lama dicali ndak sanang belum di ayam. Nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana ginyang bana nyang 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 Ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang nyang. ginyang bana. Penyambung pesan dari Batu Gajah Ceko dari Bang Wandi apa anak Rina akan digojo seremang mana jo ayam kampung pondok diro betul ayah puta ke bawah seketik madok ke pakai pantai ndak sanang mana kami macam lihat joy tapi Karina aja cibo-cibo sana ya ku dah rumah bawah aja lewat ya. Apola janyo abu Ayah buat sikit baromba bantua isan ba adek buru ande adik lah bentuk badan ulang lah bali abu ande buat pakai jilbab isan bentuknya buru alun barang lah tiarap. Rina lama dape awak ba acaronyo Ayah gila gak saya ini ke 2000 jadinya. minta ke tukang kamera raso-raso kan lai ado Ande minta ngelade eka kok layadu jatah gitu. capek lama seben iyo Berikut lagu di Papanjang pertama ko dari tukang pecah jadi Papanjang ka lagu dari go cuman elok-elok lah duduk son dia jan model tu benai son duduk biko taja lantang son buko kanai Rina berang bawan dia. Yang kedua dari Batu Gajah jadi Papanjang ka lagu dari go ndak puih benak kami mencelik tolong dipatai jo ison non mikro patai biko agian ka pakai ison mikro ison biko adoan ka pakai patai aba itu bentuk orang suan silang ya. salainan merah berdua dah nyang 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 ade ang nyang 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 ade ang nyang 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 minta ada lapang Kau adek kau adek kau dek cakau. apa lah janyo abu Ayah buat sikit baromba atas beni nyoberang duduk ada situnya pak anak. ulang lah bali abu Ayah buat adek kau balon isan minta den tapu ande adik minta den tunduk. apa lah janyo kaniang Kan yang giliran taji adi main dak lah kapan yang Tangaru ndak babini ulang lah kali kaniang ane kan yang dia tomato tukang bocah lah pulau paniang ala colak nak kapalo. apa lah janyo mato Hei mato cali awan cali kaliak tukang kamera di siko lain nyata balik apa janyo talingo cali mau tumbuh di leher. Up.
sabata dulu ya. Ada nelumpo tukang oyak, ada puisi tako dari Pak Jorong Mudo taratak benaya. Sangko tadi ko lagu bakonya delataan juga keratin nado. Lagu dipapanjang dari Pak Jorong Mudo dari taratak alaban salabai gor semam sutuk kapakiamat dosarak sadonyo ndak bibak jam sisia ndak bigo babate. Yo pacoton lah Eka Jason jelagun ko cuma ada puisi tu Eka. Dang ada Eka jale-jale. Dari Abang Alim Pak Jorong Mudo kan ko juang. Eka, aku masih setia menunggumu. Kau adalah anugerah terindah dalam hidupku. Eka, Bang. bukan Eko, Eka. Ya. Ya ini Eki ini. Eka, jangan engkau tinggalkan aku, Kak. Dan jangan pula kau dengarkan apa yang orang bilang tentang kita. Iya Bang. Karena mereka berusaha untuk memisahkan kita, Eka. Mati dah Bang. Supaya kamu tahu, Kak, di antara beribu-ribu wanita, pilihanku hanyalah kamu, Kak. Aku bencong Bang. Aku menyayangmu lebih dari segala-galanya. Tolong camkan kata-kataku ini, tertanda calon imamu Pak Jorong Mudo Tarata. Bangun up. Iko dari Datuk Tan Bagindo Ambril B kan kojo 50.000 lagu dipapanjang salam tetupah kanan basamo salam baik pengurus mam suntua ndak bibak je bersisiakan ndak benggo babate salam kenal jo untuk warga masyarakat satu kakon sapuguro kasadonyo insyaallah untuk 2024 kami berniat untuk maju sebagai calon legislatif 2024 sampai 2029. Mohon doa restu dan dukungannya, mudah-mudahan sampai berdua ke sebarang cepat nak racak protagak dia ya. Oke lanjut. Ayah ya. Oke. Agitai. Laba puisi malam kini tagak-tagak bulu aku dua ambong. Ibu dalam hati sayang indah lebat nalaumu. Karesot tolong ladang apa jorong lagi di siko. Nande adik tolonglah baca biar denai lah mandanganyo. Oi ko iyo sabana sayang, ba itulah samalam ko. Dia inyo nak punya orang awak dah cinta turun jua. Apa lah nyawa mato. Oi mato sabana kadang. Dan naik tak picayo. Kalau suadia lah lalu orang. Dua pasan ko dari ayah ayam kampung sermon pondok iro coba wandi jan model tu benar madok kai baka Eka son dia agak iya ti ayah sekete ison madok kai Eka jantung ayah rasa keruntuah ya. Agi ada. Jangan ulek je dah. Disuruh ke bukit tinggi nyobai ke sungai pantai. Dia indah laki-laki orang inyo incai. Onde, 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 Onde onde. apa jorong dari tarata gadang bana otanyo. Awatan namu jina kawan bawa onde. Onde onde onde. Bangun up, ulang balik, bangun up. Oh bangun up, ulang balik. Ya. Telingo Arina agak peka sih. Dari sikit penapasan kabake ayah singo. Kalau kasih 7 ayah singo bogorok bentuk pitindak kalaku besok omo babi-abi tibo di siku baku sampili benaya. Up. Eka, kanlah tadanga ceko pesan dari Pak Jorong Mudo Taratak doa ya. Jangan poka, jole pesan tagaru. Tapaso di poka-poka anaba itu lo sama langko. Sampailah. Dalam manggu adik geleng menekikan yang ayah mato.
Pak jorong ala mereka kurangnya sajola bau. Biar dia laga hitam dek talonsong dan pakai yuo. Berikut iko dari Doyon Batu Gajah sarto saat dari Gadui dai Pegromontai jauh data Garung ndak ratolokan ndak malam kini kon ndak menimbang season kodi babeni duo malam go dia sudah bini non tuo jauh orang Sungai Patai Cibolo duet jauh orang Sungayang jauh orang rumah bangun di gua ayam. Isana sawu awa isana sawu awa apa abarua Na inale sui inale sui bantu cipuy ulang kerajo mato ay mato cali aman cali sawu sabana boconya bau baru ke dalam bilia ay ulang kerajo mato cali aman cali andai na sabana boconya bau cipuy ke dalam bilia apa lajanyo hidua ay dia tunggiang ke bawah saja bilo sawu abingwan saja bini Karina ulang kerajo hidua andai duang sabana pese sampai bilo ni kalan suang inyo aco cewek-cewek Up. papa Serpon nunjuk ika Patai Joko bulian dak adil son dia Arina mau uluan mikro kabake ison bitlo uluan mikro ison Karina. Sepatu tuh mereknya lu tangga ada tuh zaman itu mana? talingo tumbuh di lereng Isang sabana boco one hati sabana paniang ulang kerajo talingo dan jujui isang sabana gilo tiba dia agak lesui apa kerajo bibia hai kulai kamangulai isang sabana pandia adik kana dek si Hyundai ulang kerajo bibia ande bibi mengari-ngari isang sabana calia adik bantu jemur ruang pipi Dari tukang poca Pak Jorong Seromongan Abang Lenis dari terletak lagu di Papanjang. Kalau menurutku agak agianya penampakan mikro nampak di kami dari bawah non cie hitam non cie merah ya. Ayo batambah juga tiap tangannya seketika abar menurut itu mako kesanang ya. senang nanti ya Iya. dua menularan Penuh dero. Jong. Cuma pesan Bang Wandi melalui Pondok Diro, tolong sampaikan kabake jurumudi tukang oyakkan kojo. Kok kami bang orang rumah ambo jamai tangan jadi awal-awal mode itu belum agak lain badotaknya jatuh ambo ketik pos ya. Bakasalan gitu sesudah itu beko ya. Indak leda, indak leda ampun. orang rumah kok agak lucu disuruh ke payokum buah nyobai ke batu sangka adik nambah larus suala bielo adik jauh dah onde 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 manga ke bukit tinggi rancak ke saruaso manga jo abangan dirancak jo si sawak sajo onde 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 nyang
ada na tapuan. Ane diam tak dan tapuang. Pulang karajo daguan. Ane dagu ada mayang gui. Nyampang babi ni capu. Ada bulu mintu oleh sui. Kapo karajo bau. Oi bau piku mami kuah. Ngebulda kanda balaku. Tiba tanah lah jadi bubuah. Pulang balik karajo bau. Ada bau sandang mangandang. Biar bersabar dulu. Mak Ratu Agindo kau pulang. Katu Bejawi ke Basabik ko dari Bang Wandi melalui Pondok Diros rombongan jo ayam kampung betulok ula pucuk ya. Jo ayah singo. Kalau di sawak ko jo urang rumah ambo Rina Wandi kan ko jo memang iyo sehingga ingan meso itu profesional kerja belum tu jo ya. Tapi kalau di Bang Wandi iyo balaluan sekali. Ai ndak do esok jo do ya. Tari Tarui karajo siku. Siku pertama mata. Nyampang malaki dia orang besu. Siala kama otak. Ulang balik karajo siku. Siku sabana runciang. Ai di majalah baliku. Di situ awak lapan yang. Pulang ke Raja Siku. Siku sabana runciang. Kok jadinya jo itulah mintu kepada gantiang. Pulang lah balik siku. Anda siku sebenar runciang. Dedek deyen nindak katuju. Adik sebantu aja induk kambiang. Disuruhnya kata rata enyo tibo kahalaban. Iko kain dua anaknya kicu awak sedang makan onde. Onde onde nende. Onde onde nende. Onde onde. Tukang kamera sabana gali awak tak didangakannya. Lakuri badan berfikir punya orang punya awak juande. Onde onde nende. Onde onde nende. Onde onde. Pop pop pop. Pop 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 pop. Nyang nyang nyang, ginyang mana nyang nyang, ginyang mana nyang nyang. Ay nyang nyang nyang. Lagi nyang apa nyang nyang nyang. Lagi nyang apa nyang nyang nyang. Ginyang mana. Apa karajo jari? Oh jari tunjuk menunjuk. Patui indah babini. Panakui jendua indua. Ulang karajo jari. Ada jari ada waruwe. Kamano udah tadi. Ini mencari lain dua ware. Apa ya katia? Oh kapi kemang api. Patui anak kabanyak. Itu anak manci. Ulang nyanyo katia. Kapi kemang api. Ba anak udah kok banyak. Anda tanyuan kasih upi. Disuruh ke bukit tinggi, nyobai ke padang panjang. Ambo indah babi nilai ado ibu nasurang ande. Onde onde. Onde onde. Onde onde. Salian anak baju peta, mungkin sedang marando. Nah coklat kona ranca, hidungnya ranca puluhan. Onde, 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 onde. Onde. tu ba kabimbon kabako lay. Hati lo pada kuliah Up. isu. Berikut ikut dari Rilson Datuk Mangguang dari mantan Wali Negari Tanjung Gadang. Assalamualaikum Jurmudi. Waalaikumsalam. Dari mantan Wali Negari Tanjung Gadang. Assalamualaikum Guru Semam Suntuk Kabak Kiamat dan sanak sadonyo. Dak bibak je pesisian dak minggu bate. Dapat salam kau dari mantan Wali Negari Tanjung Gadang. Sarto salam spesial untuk masyarakat Labu Gunung ya. Cuma pesan kabake kapatai kalau badendang tu patai maduk lah kabake Pak Jorong Mudo cek dulu ya. Iko Pak Jorong lah baransu duduk ke meko gua ya. De ada. Dado.
Berikut delay lagu Naniku Jo baru kendak dari Ketua Pemuda di permintaan tuan rumah. Kami selalu menumpang ninja di lagu niko. Cuman lagu Iko yang membuat rombongan youtuber dan koko yang membuat viral. Kalau boleh pinta je pintu tolong panitia budukan dong ibu-ibu yang rumahnya ledoke dari pentas. Kok ado jilbab bagai ataupun pakaian-pakaian wanita bawa lah kata pentas tidak dipakainya di ison gua yang kok ada jilbab bagai atau sanggu bagai di situ, ada lipstick bagai, ya. Oi, bos. Oi. Jangan sampai pakaian wanita di bawah kamu Ya, satu. maksudnya pakaian muslim, bah. Dasun mbak ini jatuh tadi, mbak di jatuh tadi. Nggak ada lah menolak kedua. Ditulaknya Dasun. Iya. Bakun ndak kare-kare betulaknya kok. Soalnya nyerak dobongi. Oke lanjut. Aku laknya mulai. Lata baliknya ke belakang, lasaki ujung buminya. Alah sakit lah cando pinggang dek eka bau liak pulang. Itulah nak sanang lagarlah urang sadonyo. Macam dia ada naik tajungkang dek ibu itu nak biciang pulang. Tukang kamera sabana pilih, mbak itu ay salah moko. Dimain dak karumi lah dedek kawan dan dijual. Karepet lah ci ape, dompet dak di bawahnya. Onde adik nambah lah cami gak 2.000 kenyaki jual. Lakati tangke garoba, baala tu rasonyo. Iya pikir maninda anak alemi bau jual. Jaliat tukang kamera, dak mengijo macam matonyo. Abang Rona sama naga tapi jalan mau marando. Baan kemarando kabanyo sampili kariang. Dimati nak kai bonainya hitam di awak kalian. Namo basando iko, taksian buru atibo. Dimacanya kami naniko biar wacongai lagi nalamo. Oh sansai den, Ay paniang den, oh nita aden, iola tiaden. tajung kang den. Tung. Tak tung ya. Pinta boleh kendak berlaku dari pemudi untuk kostum baru. Ya, kalau lah pakai jilbab bertukar namanya lah gua. Kostum baru awak lo kan? Kalau model kos setelan gini nama Ison dia. Tapi kalau lah pakai jilbab tambah Sonia namanya lah. Ya, pakai wanita lah lengkap gono. Silakan Ison. Up. Oh salah pasang, salah kiuna. Dari Atuh, ha. Putra Paki 20 ton lagu di Papanjang menumpang di Nyenja je lagu Ketua Sinar Sagogo. Tentunya sekali lagi salam baik buku Rasmam Sutok ke Baki Amat Dusa Laksadonyo dak bibak di musisian dak bigo bate. Dari Bapak Amril B Datua Tan Bagindo ya. Dari Pak Amril B Iko ado 300.000 untuk panitia pelaksana alias kotak 150.000 untuk tim nendate pentas 150.000. Sekali lagi salam tertumpah kanan basamo salamik bukuros mamsud dak bibak jam sisiakan dak bigo bate dek basamo makonyo kabajadi dan barek bisa jadi ringan, non ringan bisa jadi selesai dibuatnya. Apalagi khusus untuk masyarakat Toloe, jangan sampai tak pecah, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh ya. Mewakili panitia pelaksana tentu masyarakat Toloe dan sekitarnya, ucapan terima kasih banyak kepada Pak Amril B, Datuk Tan Mengindo, telah membantu kami sebagai panitia alam menghadiri acara kami malam ini go. Mudah-mudahan insya Allah kami doakan dan kami dukung apa niat baik dari Madatua dan tercapai daknya ya. Lancar segala usaha dan mudah segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Allah. Iko baju untuk jalan siang ke ajaknya kok. Samantaro kini kola sedang jalan 6. 6. Jalan 6. Layarnya 7,5. Hai.
Dari masyarakat Labu Gunung Jumas ketepasan kabake Pak Amril B Datuk dan Mangindo. Insyaallah Madatua ya majulah Madatua dengan semangat ya tanpa mundur. Dan insyaallah kami dari Labu Gunung siap untuk mendukung dan memberikan bantuan untuk yang dibutuhkan. Mudah-mudahan ada keterwakilan kami di legislatif dan amin ya rabbal alamin dia. Cuma daripada kami Bapak kurang lain gua ya racaklah kurang terdoke jo kami Bapak. Dason, Sonia, hai, Siti Nurbuyai namo. Ndak Siti Nurbuyai ini. Siti Nurbuyai pasan dari Nuni dari belakang pagar tua. Elok-elok pakai baju tu son dia. Kok saya tunggu, kok saya andainya sampai baju tu ndak cocok, nomornya ndak cocok ukurannya, malah kita tukar ke rumah sebentar. Dia. Lendak lama. Indah. Segonyek no. Anda. Jangan pakai warna konsulat mereka. Cuman dari Montai dai sermongan pengurau Batu Gajah dayon betul ada saat dari Gadui pasan kepakai penitia ya nampaknya segala perlengkapan untuk dipakai di Soniako ado non kurang. Tolong bawaan saya agak duo ya. Offset pula. Enggak, saya itu untuk kasunti ya. Oh, betul. Ya, untuk talingo. Bodak pipa nomor rampek lihat dah. Ya nomor 3 agak mahal kete. Bibi ya Gerina aja nih duang. Bibi ya tuh. Badak pipa nomor rampek tapi sama dak rangkai. Oke, DJ Nasib Padendang dari Ketua Sinar Sago. Dapat sunur tagak sih rapian baju nur. Duduk lelok. Tak boleh pada tu duduk. Aduh. Up. 10 ton dari Bang Wandi. Cibo Sonia, Gadi, tagak sambil bergoyang sayang. Tiba Dina tadi ndak doge tagak pakai. Cik nomor HP je pengakiannya. Ada anu jawa tagak tu ndak namun model itu tu dah. Tidak dagingnya Sonia doh. Alhamdulillah. Jadi rang Padendang Painyo Sanjo Tulanganyo pada siang banyak orang nana berang aduh pulau nana sayang pulangannya pada siang buru pandangan orang joiko bana sawa nasib dayana dendang dicali asawa kini bantu bencong tanah bang dari ayah serombongan jauh Bang Wandi ayam kampung jauh Pondok Diro Sonia ku ayah menyuruh kena tagak nak pesan dari ayah. Ayah awak jangan baju merah tu le namu tagak dia jilbab merah ya baju merah iya ke tagak aja kak iyo ke ayah jadi awak rancak mada ditagaknya lah malang nasibnya kalau lah tukang dendang painyo sanjo kurang lah para siang kalau kepakai itu beko desa bantu aja orang adalah sagan aja nini amama saratu jodoh bala malabi manca anca
tian ni mama kita bapak ngulu di kampuangku. Dari pegoro montai sarto batu gajah ke pegoro gadui pasan ke pakai sunia sadakan bencong dia pakai itu sedia pakai enggak. Lai setuju. Mana banyak suara lai setuju indah. Banyak indah. Dada ceknya. Ke dada indah iya. tu. Gak begitu doh. Mana setuju tunjuk tangan. Oh nak jantan aja turunan setuju tangan. indah. Mana ndak setuju? Angkat tangan. Mana banyak Dason? Mana banyak? Banyak nih indah. Oke. Sagan nak. Malang nasibnya jadi bencong lah tanah bang baanan tunabana untung nur biayku biala kini lape ke tangan orang isu aku lagi awak akan membawa. Gadang sabala kareson da amu mamakai carian nade montai nanaga kete lapado iko oe nanako okareson co itu mamakai montai saban tua urang sadang barana kete sajo Tanta amua oi ambo mamakai saganyo Son bagoyang Son dari ayah. Tuo Dari udah jangwi gua isot JK bagoyang pacik 50.000 gua. Eka Cuman dari Papa Lim kalau mereka agak genya Son duduk lah ya. udah lah Cuma aku ada upah goyang 50.000 isot JK. Bagi. Bagi kira. Baanyo kami dakan dua ngonde kama baginyo tapaso salai surang ko indah untuk ala kareson sajo oya bantu akareson ala bantu onde siamang ba itu bana kadang-kadang ala bantu akaro Iko lade eka inya lade abang Sonia pinta boleh akan nak berlaku dari Dajanggui untuk Ison lah kan ukur untuk Eka bagoyang lah goyo ya. Pamit 10 adik banyak dari Bang Ikit tu kone beragi ya adik ni dari Bang Ikit tambah 50.000 like untuk goyang berdua. Tu tambah 50.000 like untuk goyang berdua. Letak dulu. Copet lah tuan elo sajo la karesona malam ako oe lagi denai mintuo ado di siko pulo oe nan tukang kamera aja ko alun kalua juo tukang oya oe nan labonyo sajo Bang Ronald onde nan dicarinya agak asal lain nan merah Bang Donald lah juo Allah bajoget oi Allah bagoyang panan tunabana oi kami baduo Allah sabantua onde kita jo urang dalang kece urang di luar awak ma oi viral juo Kok dari Papa Lip
Sarato sinar sago seremongan dak ratu kedak malam gini go Arina kate ko derina goyang lah bati goyang pacik derina atau berikut aduh kartu nampaknya bapak tun beliau di sigoyang dari Inang Situjuah grup Sinar Sago anak cacak dan temanggi cigo-cigo kapalonyo ison raja tukang ayak mani ya tukang ayak mani susah ambo memilih aja yang dari Inang Situjuah. Kita tinggalkan lagu kedua. Batanya ke ibu-ibu ke pak-pak cik youtuber tuh arti. Ya. Ya. Nggak tentu arti dah. You tunggu cuannya bersama. Nggak. Itu baru You kamu. Itu baru baru. berok. Iya. Iya. Berarti kamu berok. Iya. Ya sesuai. Ya. Dia Oke. Ya. Ya Pak baru ada tagak. Amak baru. Tagak lah. Oi nah. Piti lah masuk tas. Ya tagak lah. Tagak. Kak. Ya ini nah. Hai makan makan lagu Jasmine. Kalau bagoyang awak berdua. Menangi malaya jobatin. Awak ale tapi wenyo yang tak cinta. Dek dawadi cubola kamu kembali dan orang sungai yang sahaja di barinya. Oi nanti Bali ayat tabao iti akareson itu namanya udah nangango. Dek sangguanyo tolonglah calia. Mode sangguanyo ba adek sagitigo. Adik nandako kok. Allah tibo balia anak akareson. Mancalia apa nyola bantu arang gilo. Pakai penonton lai cocok ambo aja sirinako. Op. Kalau menurut pendapat kami dari bentuk gajah jemput guru pagi cocok mana ison jurina ya. Cik bentuk siang, cik bentuk malam dia. Oke lanjut. Cik siang, iya bentuk gajah. Adang ade udah malam kini dalam dendang sajoin bapasan. Kalau iko contohnya jadi laki aduh mana biar dia kehilangan. Kalau iko contoh jadi laki aduh mana biar dia kehilangan. Sama biarlah makan dia kia lai bagura mata malam ko anda ulu emak bamurai nyinyia kini bapipi emak bingung pulo iko de udah inya adek denai lah samo duo surang kita malam go. iya rancak pulo eka patai naciye na biru naciye kalabu kan disalahkan si eka patai urang membari nanda adia samalam ko. aman cali amak lupa kabakai sami kampung de amak anak bitu pulo atata ata atum atata ata atum atata ata atum atata loba baune Apa jorong rintang mereka dan sawernya de inyo indah ado. onde inor de abang lah minta asam tolong cari ande abang agak duo asam kandi asam Sunda ketigo asam galu gua lepas ni awak maju je kiro nyola basalin kuai. Terima kasih Bang Apos. Sama-sama.
Capek Nur Baiti? Capek Nur Biai? Hah? Latih ya? Iya. Tuh perlu selusu Gile berki kandak dari Babang Sahrul. Lagu bakanda anjur budi sifat tuang kainggo. Abang Ampos. Abang Ampos. Apa tay? Boleh minta temani cik bang? Temani ke siapa minta? Kabang. Kabang. Jadi ya. Sabar deh. Abang Ampas. Oi. Le boleh minta air putih pakai pipet. Boleh ya, sabar deh. Tapi nak gando mantan. Ya, jadi. Oke. Ah. Papa. Ya temani siapa dia? Ayo putih agak ilu kuku ya. Hai bakanda si batuang kainggo ala batigo kami badendang Hai lapane maaden mangijo-ngijo kirona itu labini urang bata hati dan dibue dek kanduang ma pamenan urang sangai tarumi denai mangece hati rusua pangana bimbang Tukang kamera indah mandanga lapane awak adek manggilinya de abang dona kece anabaan pado kami beko marabo-rabo rancak bulo anak-anak gadiko gak duo layan tan kamu ko ayah putih pakai pipet de ambo Rai kadi agiana malam ko Oi dan bakanda Allah dibari Rai bagurau lasa malam ko Oi anak kanduang tarimo kasih Lalape awi apa dibueknya Manangi si patong kainggap Baru kainggapnya terbang-terbang supir serak serapet raun jojonan sayang Oi bahkan tak ada kalagu iko Ai derang banyak ada malam ko asalai sawu masuk YouTube juo biar badendang bantu arang gilo manangi sifat kong kainggo baru malayo dia lauran sapi ciang ai mato tak lalo ai abang wandi juo tak bayang Ayah Bang Wandi Sumando denai Sungui di biasa mui kairiang Nambah muloma denai kakanai Ayah dia hitam denai gak kaliang Manangi si patong kainggo Baru kainggo nyota bang-tabang Manangi oh denai de aro Nandakit tonggak labini urang apa amrilnya Allah mandake laba bagi rasa kisah malam kok isu atibo tahun 2002 ampe apa kami tolong aja suaro manangi sifat kong kainggo baru malayo dia lauran manangi dena memandang saso olah jadi ay ladang orang de apa amril karena lai datang
apa Rilson nyolai di siko, apa ambil tadi Allah menyumbang. Hai dari Pak Rilson di nanti pulo, manangi mencari nan hilang indah alai kabasuo. Siang malam kandung tabayang, antajo apo dan puju amato. Baca nang dua esa malam ko alawa semua balagu batanyo ambo kamak datuk tanggindo oi mak datuk kamaju atau anaknyo manangi si patuang kainggo mangko kainggo nyo tabang juo mangkonyo kamana kantanyo amak dek samo di situ kaduonyo mak datuk. Dari Tagaru tukang poca Pak Jorong katu pejawi di pantun Rina Sabatago lah talambe Rina non Pak Arilson lah tibo di rumah sebab suruh izin Leo pendek kok disiko juga Leo tentu maju lah Leo kemuko cako ya. Pesan dari tukang poca Tagaru satu Pak Jorong. Oke lanjut Bos, oi olah bos, tuh ange nge tuh kan dibuka iyo buka dalam buka teh baju nur jompe nah. Oke, kok buka lah ya. Kok ada orang menyuruh ceko beko pasang lek ya. Santiang ya. Siti Nurbiai ko sabana gata kampos 10 minta buka malamku. Ayah Pak Rilson lah tiba di rumah, mungkin tukang poca mengganti karanyo. Manangi si patuang kainggo baru malayo dia laurang. Hai manangi si patuang kainggo baru malayo dia laurang. Yalah, Babang Sahrul ya kita tinggalkan ke lagu Sepatong Kenggo Gelek Jo Kartu berikut. Oke aja dulu 20 ton kandak dari Bang Rinto Pegro Sinar Sago ke lagunya Jurumudi Salung Bapi Tunang. Malam hari di pandangan lalu bagaluang di siko rusua oi dalam hati hidui tiado oi banat kanduang de abang Rito bakain saruang kita babini mungkin jantonyo pado parah luko di jantuang iyo bapisah juo benyo. Abang Rinto kini bakanda selalu api tunang lah dimintanyo nande awak tanam wajina de kawan jari maadi cotonyo. Kok dari aspirasi Nantaraso di hati masyarakat Labu Gondoang semenjak Tuan Mangindo ndak pulang kampung Taraso Langgang kampung di Buyak Jaya, tapi kini kau lah tiba di kampung balik kampung Taraso Rami. Mudah-mudahan bisa nanti duduk di Bukit Limau untuk menyampaikan aspirasi masyarakat, tak bantu masyarakat kita tentunya sampai duduk ke Sebarang sebagai keterwakilan kami di Bukit Limau anggota legislatif ya. Parto. Oke lanjut dulu. Dua ada tua Aidina nare mencalono pulo tahun katibo ayari malam muda basirawa pinde peko di gigi de anjing gilo ayari malam
basirawa pendek beko di gigi ayan jiang gilo saluang ba raso ay bapi tunang raso manikam kadalam dan tuang denai joana banasib malang hidup tiado ay banan tanduang denai joana banasib malang hidup tiado ay banan tanduang. Up. Ya berikut dari Bang Rito Sarato Abang Aldi Sinar Sago lagu di papanjang Cik Jerubudikat Tejula patai balik Danga di patai jale-jale Pipi pari tabang kapari Tibo di pari sayup lah patah duo Lah batimbang bumi julangi Lah tagendang nagari Makkah sayang kasuntai Allah dojuo ya. Pesan dari Bang Rito Sarato Bang Aldi Sinar Sago. Raso kurang bicayo den naik kini mandang pantun oh ya Bang Rito oh iyo lah iya Bang dalam hati oh ya populo tando buktinya oh iyo lah iya Bang Rito dalam hati populo oh ka buktinya de ama ada tua bakain saruang kaman calon nyo sudah iko nyampang ko sampai nia iko langsung oi jauh pandayuang nambe lalu po Abang Rito pinjam lah kain saruang itu bayi saja laka buktinya Lainya datang Mada datang pindo Lai bagurau mak ada tua malam ko Kalau kau mak ada tua Awak lapis sayo Lah saja dulu Wak kau tahunya Jo mak ada tua Awak lapis sayo Lah saja periode dulu Awak tahunya oi nanti denai baru tahu jodat tua ko ulanglah bali assalam kamu ko de tadi mah ada tua senjang mambaginyo kami barat nambah tigo di barinyo de la senjang mah ada tua kama baginyo baanyo kami caro malam ko Abang Rito lai mandanga pinjam kain saruang samalam ko de ama ada tua tanggindo tolong ladanga de awak kini baru basuo de ma ada tua kamari malah de awak kini baru basuo Allah didanga ranga baku liliang bake ma ada tua bapasan malam ko iyo ma ada tua ay kama manciang umpana sera asiangan apulo iyo ma ada tua ay kama manciang umpana sera asiangan pulo. Up dari lagu Gunung. Kalau dek mak datuk umpan seraknya alhamdulillah lah bala biaya. Besok untuk realisasinya untuk perkenalannya nanti ya non anggota grupku akan dibawa besok ya jangan usah aja camnya kan dibawa untuk kerja di tim. Ay kama kami kama datu abao bajale jale lawai semalam ko mancali agadang marin tonggo godo ay bapim jai balulu aduo mancali agadang ay onggo godo ay bapim jai balulu aduo tapi kini ko apa kadayo udah dicinta Allah tiado tinggal denai bati ibo bansara diri kanan kuaso tinggal denai bati ibo bansara
Dari Bang Rito, Bang Aldi, Sinar Sago, ulang pantun Rina sama takut di refnya tulang balik Rina yang walaupun bagagih Rina payahnya kata tapi les ramai dia ulang dia. Kacaku baacaronyo nyampangi suadu ai di kurisi kami di lapia ai kana duo kok nyampangi sua ai di kurisi kami di lapia ai kana duo de ama ada tua tolong ada ngakan mungkin tim sukses sama Basarawa pendek go elok kamu ko balik abah salam ko indah mama jonan itu jadi juo nan Basarawa pendek tolong ada ngakan mungkin tim sukses nan balik jopi cayo dari Bang Rindo, Bang Aldi, grup Sinar Sago, ketika balik Cibo pulang ke Serpurina aja kok refnya. Tapi kini kok apakah dayo udah dicinta babini mudo tinggalah denai bahati ibo basarah diri kanan kuaso abang Rito ado gantinya kok lain amuainya jo aku de abang Rito kanda akadape oi kanda kami di malatanyo dema ada tua nyoga kami tim sukses sama Basarawa Hawaii saja inyo pakai Sarawak Eka kan biasa kareka ulang balik ya pantun nancial aja kok ison sawuk laya ya. Tapi kini kok apakah dayo udah dicinta Allah bapunya kok abang gitu laka gantinya ke sungai pantai oi bamin tuo kok abang Rito oi ke gantinya ke sungai pantai oi bamin tuo emang ada tua laka dinginan lai babao kain saruang kimiko ba adek Sarawak pendek udah lakean mungkin nama ngicua kalua sajo Sarawak pendek sajo balakean de emang ada tua jangan galak juo ainan malaki gurau salasai kama datu ajuo bapasan malam ko 2002 ampe nia iko sampai pai honor kami naya anak bulo 2002 ampe nia iko sampai pai honor kami madatu anaya anak bulo Yalah Barindo kita tinggalkan ke lagu Salung Bepitunang gele berikut kandak dari Mama Muda lagu bakanda Angin Malam Bapak Tuncik Jurmudi Muaro Gunung di tengah padang baak percayo udason buayo kadang ya sambil melogu dason esoh kau neka madok kaduonyo esoh lo kasirina katukang salung dan cibuan mesoh nak
Maro gunung nanti buki di bawah ada iya mandi lagi. Atuh iya. Maro gunung di porak tabu. Tabang kubak makan tabu tuh ya. Lanjut, Agedin. Dah, Oi. Oi, mbak ni buayo gadang udah dah. oh kambing awak nak nak dah. Hey, angin malam tolong sampai ke baginya. Angin lalu aku sangat mencintaimu. Takkan angin malam pada tu akan lain tiba dengan lanya sulu aku padam nak kami tolong aja bicara. Angin malam tolong sampai ke baginya. Angin sore sima akan bana jali-jali. Iko kandanya mama muda, angin malaman dimintanya. De mato talampau alia di nana data tatarung aja. Angin malam sampai kana salam tabangkeo. Angin lalu aku sangat mencintaimu. Oh. Dari Damas Batu Gajah Son, tapi mama muda bakanda esuh kaika esuh karida ya. Juru mudi besok kok kemoyak aja pakai pempes lah basah sadonya mah. Mama muda nambe larus dua. Mama muda lai nonton labami yang duduk di kasua. Mereka tujuh duduk di karton. Angin malam tolong sampai ke baginya. Angin sore kok bani minta nomor HP. Nomor HP mak ada tua kaki to minta. Go iyo awak kareson ka di baonyo. Oi jauh abana tampe oi duduk mama. Elo pita mak ada tua mama kamu ko. Angin malam sampai kan pasar bagenyo. Angin lalu mataku berbulu menampakmu. Matamu berbulu-bulu, mataku terkedip-kedip. Kalau mau diikukul lakumu, ibu di babang namu setruk. Angin malam kalau sampai ke baginya. Angin lalu biarin tak jadi niat dulu. Abang munap nambe bamanuang, kama pangan abang munap samalam ko. Ay nande urang ni ay nyolan songoy bamunap nande abang so iko Up. Ya dari Pak Libe Tatua Tan Mangguang, lagu di Papanjang sarta rombongan dari Lebu Gunung Siriang Jalagun Niko Salamai Pugurolah Kono 3. Insyaallah besok kami undang jo acara-acara untuk realisasinya sarta perkenalnya nanti ya. Salamai Pugurolah Kono 3, terima kasih tuan rumah, mudah-mudahan acara sukses dari awal sampai akhir. Gimana tua sarta rombongan dari Lebu Gunung di Lape Joteno Suci mungkin nyanyi hati-hati di jalan. Ya. Ya cuma sebelum pada tua Pai ikut diperpanjang lagu Nikopos dari Pagurau Batu Gajah Dayon juga kawan dia para jaba patujlah kami sekete Labu Gunung basimpang ampe 7 jorong di dalamnya di jorong kita malam kini
dalam tahun 2024 Amril Datuk Tangindo Kamaju Pulo, mari kita dukung barami-rami ya. Duduklah kanda Amril di kemudi nak kami kayuh bersama-sama. Pesan dari Peguru Batu Gajah. Ya, tadi di jalan pada tua, semoga selamat sampai tujuannya. Pagi kato kana den lalamu menanti. Apo juonan bang rinto buwe kok taraso langsung keceanan saja. Kok gagah ndak gagami gadang badannya denai tabedo. Angin malam sampai kana pasan kabaginyo. Angin lalu aku sangat merindukanmu. Kalau menampak anak gadang-gadang, ai si sutai lalain sajo pangananyo. Oi de hatinya kok lah tadorong sayang. Ai sawa ai laki urang, ai jadi duo. Angin malam sampaikan salam kabakeo. Angin sore bisiko den memang kok kacame. Terima kasih. Yalah mama muda, kita tinggalkan ke angin malam. Oi baminta laka batu balang dema. Oi wakatu laba jalan juon dema. Wakatu laba jalan juon. Kota de pipi jopi anggang deda. Kabon de padi sadionyo. Oi kabon de padi sadionyo. Di mana lagunya, ini lagunya, kini tema harus lagu dan dinyolan dua ngoy. Ayah dialah kabatu balang nene ma ape paru lang dahulu nyolanai pae paru lang dahulu kini lape katangan nurang nene ma awa amana salia elo saja nalai awa amana salia elo saja kawanan dalam kawanan dalam lalai dima hanya kini landakan dua moy. Batu balangan anak tuan minta deda. Kaitang bonsai kuadu bonema. Kaitang bonsai kuadu. Biar kulin amangalo ka deda. Napoko isi jana bina soanema. Napoko isi jana bina so. Karam ada nadi nyolako ada nadi nyoanema. Di mana kini lana
Bataina dari Papa Lim Sarto Peguru Batu Gajah Damas Coromongan lagu di Papanjang Ina adalah kati balik sampaikan ke gunjanya nah. Hai Papa Lim mana nama Papanjang depa biaina bade tangajuo nema biaina bade tangajuo biyakini diambil urang dema wa de barang ayo deda wa de barang ayo di malako di maju kini deda garaman di nyoba palimui Barang awak sajonan tentu nenek ma lakukan dua di abah pulau lalai lakukan duang bah pulau kau denakan nama soda ulu nenek dia kemamue nanti denanu lalai kemamue nanti denanu santai lawan dan lawan dan olalai di rumah nanyu ini lanakan dua moe Nana babini la bali apulang beda nan perai tinggal siko olalai nana perai tinggal di siko kini lah diambil urang dema dicari pulau kagantinyo olalai dicari pulau lah kagantinyo rusuh koden dinyo oh oi di malakonyo kini Up. Dari Dayon Peguru Batu Gajah Papa Lim Serbongan Damas juga kon lagu di Papanjang Cibola Nenai Ibu dosen Nenai Luk Basugah Papua Gak Gianyo Jalan Gunariko Rina Sugayang Kadiko Joyang Sarombongan di Batu Gajah Neda malam kini karena lai tibo nema malam kini karena lai tibo Allah kuru ibadan desa baneda dekan duang kalalu juo oi dekan duang kalalu juo kini lakonyo kini ay lagu dena dinyo lagakan diyo datang rombongan Batu Gajah gajah lai bagi sama lampu lalai lai bagi sama lampu dari siada pepangajan nenek dia ala pandai labati duo lalai ala pandai bati duo karam koma dan lakoma dan lalai ragu dan nyol karena kanyang kare sonala bamere endema sabantu ajawi masuan suran sinalai sabantu ajawi basuran si mangagini pandai mencaci nenek dia dulu
alun sase dena dari dulu neda iko contoh cewek dena contoh dema alun salam milia salamoko di mana muaina mengaku nene ma pada badan dan alaku melanangai badan dan peran suatu pesan dayon batu gajah sarto papalim bitulo damas pegoro batu gajah lagu di papanjang son jangan mengke-ingke lo katoison son dia biko naik lo darah kami biko ya naik darah kami biko anda selama ison pulang kalau ya bilo lo ison menjadi jerina ko jangan golak orang bongi ya tadi Jaleina sapangke anak reson 50 kaba cewek-cewek lalai sadarlah badan lagai dalane awak tak anamu ajina anak kawan lawan ke angke jolai ode kawan karam koba dan santi indah labagu raul sama lampu oi sawu ada ngakan bila dema nani yo iyo sajola bacola lai nani yo iyo sajola baco indah udah baru to na itu kan yo dahulu yo dene wajana dia labadu to son mengupload Santi babau-bau jali malam kini ko kami menyimak soroma ison malam kini ko saratu nanelok baso gua ibu dosen ya tarik payah mengisi jurang pakabana nemat bakato udah sajo malam ko lalai bakato udah sajo malam ko katoyo mama indah bana nene ma desabu ina muama kakaji nampak de ambo lalangai baby tu latayan tuang karam koba dan ada namu memuarima lanyo kini ko olai namu Batanyo denai kakareson kini teda labara urang nana bangke angke teda pengakuan ninda basi ngajo kona tahu dia isi hati yo emadoke laga saini olalangai bisin narun yang kita baca up Bu dosen konon taraso di dayon pegoro watu gajah sarto damas mancalik duduknya papalim malam kini ko jumpan calian beliau indak bapaliang matu kabakai bu dosen nampaknya doyong katanya mamalim melihat ya papali makan lai datang neda indah mangi jo mato yo nema kaina sejo pancalia anayo ko lakana ya pitu nang dendang palim joana bini namu alupo nema joana bini namu alupo karam adeni nyolako dena di
kalangan nina indah gadang dene mak kami bibianya bakal bian lalangai sawan tua jo bibia bakwan. Cuman pasan barantai dari Papalim dayon saluang titian nasuknyo Katerina sana bulai kok lain namuh Rina basungguh-sungguh aja Papalim diduokan bagai malah manga karusuh Rina yang ikodein nana macam nih Palim dalam denda angin sampaikan nema dalam denda angin sampaikan ranca awa abajale jale Palim datalo de ina bapam boyan nema datalo de ina bapam boyan rusuh adeni nyala kodeni kini bang bini. yalah kita tinggalkan kalagu indang batu balang. Menjelang subuh are lungga biarlah kami badendang juo pacarai banyak ma oi nantakana basuo takui ma oi jolakinyo ay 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 yang goyang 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 di goyang yang goyang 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 goy goy goyang. Pia Jawa kini padi di Jawa padi basisi nana joy lalang Pia Jawa bang wesi kadi mato ainan niati indah kailang datang pagurau di batu gajah abang rinto lai di siko ai kadi sasa ai kaba Allah kurang sair yang jonan punyo bara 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 bere la bere bere bara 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 Papalim la nomor ape bara la bara bara bere la bere bere jalle la piti baya bini juo kadi tambae Numpak lewat Jurbudiko dari Abang Rinto Sarto Aldi Sinarsago Bande-ande di Siko Pluati Mako Kasanang ya. Kalau tak Salasa malam Salasa, kalau tak salah malam Salasa urang baburumus urang kamang baburumusang lah menyala anjang kumbang gago musang tu lari menyuruh ke rumpun buluh sanundun jodurian linjuang ya batari budo sutai ibarat layang-layang di ladape angin nan raja nyampang tibo angin nan buruk tali putui banang lah babalik ke kumparan insep tabuang buruk saja 2 kali lah Jerbudi jadi ya. Kalau tak salah malam Salasa urang kamang baburu musang lah menyala anjang kumbang gago
musang tulari menyuruh karumpun buluh sadundun jodurian linjuang bataru mudo pulo sutai ibarat ilang layang bila dape anginan ranca nyampang tibu anginan buruak tali putih banang babaliak kegumpalan isep tabuang buruak sajoya ya kalau disko isep nih itu adalah no salah tapi Abang Randy sabana panduto minta bukti dan naik saja tadi sampai kini alun dia kianyo itu namanya indah di hati merekete pun ajan naki adik lara pun oh indah balaki de Abang Randy tolonglah kamu kok iyo lainan sabananyo ku salah sayangnya sekadar saja oi nan ko iyo tampaan malam ko gitu palgahe di tilbanahe merekete pun mereketum naki mereken nepo adik indah balaki tentu sadar marando Dia dua itu mana samalam ini karena juda nana sio pamenan orang ajunan udah nanti are lunga terjauh abana are lunga manda kelada are lunga mai pai joina are lunga kabar tu sangka. Up. Dari grup rombongan Pegurau Batu Gajah Dayon Saratu Damas rombongan bagang kawan di lah lungga candonyo kubu dosen uko jejangko nolatibo rantau jauh ka di jalan baliku jalan ke Tampua izin pamit pulang salamet Pegurau kono tiga dulu ke Besalangka. Terima kasih Pegurau Batu Gajah serombongan papalim itu belo tentunya dari tuan rumah di Lapet Jatinun Suci mungkin jania hati di jalan. Barang suang, orang banyak pulang Bagura winda, kana mulai Biarkan langi, kini nak tabang Rasuka tinggi, dene lo tali Merekete pun Ojana jawitun merekete pin aku sayang kamu dan cicak dinan lain oi de Abang Rinto lah galak mancalia ison bantu arang kilo oi kok sagadang iko apa anak tak basah limui dan nangis duo merekete pun ajana bin ilajate oh merekete Hilto panggil hey. de Abang Rinto tolonglah didangan saban talai pulang gitu janota sajon di pagadangnya bukti saja cakonda ado merekete pun merekete po eka jawi hei naninya kambiang ho Nana bakanda, telah didendangan Bagura winda, kala lamo Hai barabana, kaingi kumandan Di anak buah, tak kecua duo Merekete pun, merekete Iko baru iko ciga Sekian dan terima kasih.
ulun juo bantakan di mana gitu oi kapijayo oi udah itu kareson licin kapalonyo sabana licin latukan yang nyo cari dek udah lama-lama nyami ngawa indah kaibu sekai hiku indah baraki mangko den nai duit marando seso rasonyo kabalaki makan doang cukup jam tua bangco itu sampai mati Rangga batu gajah meminta lagu biar diberi ai samalamko biar diberi ai samalamko di sangko tadi itu kile lampu kile kan yang udah malah kironyo kile kan yang udah malah kironyo pertama dingin dalam gurau selesai ngilai yo batin mencari berangai kabatai oi lain tanyo lain jawab ayo oi ko ujian oi nolong konten ko gampang ko ujian godo ponten bayi mama ciang kabantang Bela pantau, oi sikua oi nanam puang nyo ilang pulo. Apuang udah dek ketek mangko inyong hilang saja. Ada cubola na iya onda dan tak kijuk yo urang gae. De onda udah indah lampu aku urang di tundonyo. Labailah ke aspal dalam lubang nyambuinya Cieka ilia cieka mudia ba itu bana malamko ada banjir batang barawinan kok jatuh lambin Oi tanyo jana banyak juo cuboan sajola biswa cali dia bang rinto takana orang nasa isu. Oke DJ. Terima kasih DJ. Oi ba minta baburu babi Oi ba dendang indah kalamo Oi mancar liat tidak babi lari Karena isa nama oi lari pulo Oi mancar liat babi lari kareson Lupa kareson rambut yang larinya Oi bahkan tak memburukan dia Taba dendang jantan batino Alun pakai jaino laba balia Oi lupa sakit ananda mau Alun pakai jaino laba balia Oi lupa sakit ananda mau Adoy son adoy kasutai Karempos jo kerudina do pulo Adi sangko sau alai kabangkai Tunggu alapu anana di salayo Adi sangko lai kabangkai Tunggu alapu anana di salayo Ala jale koden asli urang Bahaba kecean dan pulau kabangkai Aide mantali amosaji urang Oi surau buru araso den nungkai Aide mantali amosaji urang Surau buru den lakanai badai
Nan baju putih kecilnya menonton saluang, incik matunya kape saja. Baju putih kecilnya menonton saluang, incik matunya kape saja. Nana bapan tu nana baju putih, pancaliannya kajil baba kuning sajo. Ai son sawa koyo sabana galia, ai bini orang sajo nana di kandanya. Ai sawa koyo sabana galia, bini orang sajo di kandakannya. Cali ade udah nana jil baba kuning, sadang elo bana onggo dua-duanya. Nanti dakik tembok tu dia nampak niang, awak rancak ama hitam bajunya, himanya dia naik indah kapan diang. Jilbab saban tu je jilbab mintu ambo. Biarlah kami balaku, abang rinto kalai tiba, kotakan nama soda ulu, mau dicari garanti. Dia bacara ya dulu dia, mau dicari garanti. Nana di belakang ado batigo kareson, pilih ade udah ecie. Sapang ke anak ambo katigonyo, deinyo mudo awak lagai. Sapang ke anak ambo katigonyo, tambah sama urut dadonan gae. Aila tahu badan lagai, nak gadi orang bahajo. Kabak kesia we kama upe, kalau cinta ndak memandang umur do. Kabak kesia we kama upe, kalau dek cinta ndak memandang umur do. Terima kasih. Oi ngalau indah, onde namanya lagu, Iko kanda dari abang Rinto, arek di tapu aneh dah buah dulu, oi pinggalan sayu inana kandung kapan dulu anyo, di malakonyo kini rusuhan enai denginyo. Oi nana bakanda, oi amak lagu pikung buah, kang alawin dan nana kandung sinana lataknya. Allah daun dari itu tangan dan basuah. Oi kamanyu nana kandung anta pobilo, karam malawengat dan kowa dan nana kandung oi. Oi mola kita bangarin to kang alawinda, oi kita pai nana kandung abadu sajo. Oi mangakini bangarin to kandung amanya sa,
sia ulu sia nana kandungan nana manyeruanyo Kato Bejawi kayak pesapik dari Bang Rito, Bang Aldi, serombongan Sinar Sago, iyo layuban naturina, iyo kang windah gitu, besok pagi gitu barang ke, jangan pulang ke Sengayang dulu ya. Kanda ananinda anak kata tagun de abang Rinto kadangan nalasa malam ko asalay jo Bang Rinto inalabay daun ay bajalan na kaki oy abang din na kaya jo alaya empong alalado gara masina na jo alaya empong alalado gara masina na jo Abaganda alala ni pori lain aku rawayama ola sama lamako di indah anak kandung kai poanti oi bosu indah anak kandung era pelamo empong tomato suki sinan duo kasih alata dorong awa ele piuri tulaknya mulai Bali pulang karesan awak sudah iko kasadonyo urang dicali ala bantu asukri itu tandonyo karesan noy jatuh cinta rusuh ala koden dinyo rasayan malah dek badan sampai enani itu dia akan duang enak kandung sabui wa masuk YouTube nana kandung ala sama lamako pedenga denai jarumi ide nama ngapui Allah taroroh maka ayu karam lagu badan dan di arintoi urang ala nasari nana kandung oi indah tibo. terima kasih Sama-sama. Kartu berikut masih dari Bang Rinto, Jaromangan Sinar Sago, kata kerang gitu lagi. Lah sudah berdua Jorina buku Kang Alawindah lanjut perjalanan kata kerang. Sesudah itu kapasaman. Eka di rumah aja lah sapu saruk rumah mah. Sony apa i? Ada beti mau ribu ongkos. Sonia dipanggil dah ya Sonia ya Nama awak Sonia, malam sun siang Sonia. hey tukang organ latakan tua patikon lah tubenyo Lari main dah kemampu macam kale yang bibianan niko karam komedan ragu ala koran adinyo macam kale yang bibianan niko tarui lainyo mabuah kabini orang iyo pulo oi karesan jamai ruah itu urusan awak abaduo karam komedan ragu ala koran adinyo itu urusan rumah tangga kita. rumah tangga
saja lain dah ada. Tak ada tahu gini padahal itu ndak ada apa-apa. Karam lah kau bangadanen, ragu lah kau dan adinyo, cuman di denainya kau carawi. Salah siara bagi sakit surang bau nayo. Garam nak kawin, garam ala kodan adinyo. Apa itu ala gola agola. Yalah, kita tinggalkan kata gerang.